Mae gofal cymdeithasol yn hanfodol i lawer o bobl Cymru, ond mae'n cael ei gamddeall yn aml. Beth yw ystyr gofal cymdeithasol? Mae'n derm eang sy'n disgrifio gofal a chymorth sy'n galluogi pobl o bob oed i ymdopi a'u bywydau bob dydd, yn aml pan fyddan nhw'n wynebu heriau anodd a chymhleth. Gall cymorth gofal cymdeithasol gynnwys cyngor, cysylltu pobl a chymunedau lleol, sefydlu amgylcheddau byw diogel a sefydlog, a darparu gofal personol. Mae hefyd yn darparu cymorth emosiynol i bobl reoli eu hiechyd corfforol a neu feddyliol. Gall gofalwyr di-dal gael cymorth hefyd. Cael mynediad at ofal cymdeithasol. Mae 22 awdurdod lleol Cymru yn chwarae rhan allweddol wrth drefnu a chysylltu pobl ar gofal a'r cymorth cywir. Mae awdurdodau lleol yn defnyddio proses asesu i ddeall cryfderau ac anghenion gofal a chymorth pobl. Mae nhw'n asesu a yw anghenion pobl yn gymwys i gael cymorth a chyllid gan yr awdurdod lleol, ac mae gofyn i rai unigolion dalu tuag at eu gwasanaethau gofal cymdeithasol. Ledled Cymru, mae gan fwy nag un o bob 100% o bobl gynllun gofal a chymorth, sy'n nodi'r hyn sy'n bwysig iddyn nhw, a sut bydden nhw'n cael eu cefnogi i gyflawni eu canlyniadau llesiant personol. Pwy sy'n darparu gofal cymdeithasol? Mae dros 300,000 o falwyr di-dal yn darparu gofal a chymorth ledled Cymru. Gallan nhw fod o unrhyw oedran. Yn aml, maen nhw'n aelodau o'r teulu neu'n ffrindiau, a gallan nhw hefyd gael mynediad at gymorth gofal cymdeithasol iddyn nhw'u hunain. Mae dros 1,200 o sefydliadau yng Nghymru yn darparu gwasanaethau gofal cymdeithasol. Busnesau preifat neu sefydliadau trydydd sector fel elusennau yw'r rhan fwyaf ohonyn nhw. Mae'r sefydliadau yma'n cyflogi dros 84,000 o weithwyr gofal a chymorth. Gall awdurdodau lleol roi taliadau i bobl tuag at gostau ei gofal a chymorth. Taliadau uniongyrchol yw enw'r rhain, ac mae pobl yn ei defnyddio i gyflogi ei gweithwyr gofal cymdeithasol eu hunain. Sut mae safonau uchel yn cael eu cynnal ar draws gwasanaethau gofal cymdeithasol yng Nghymru? Rheoliadau. Yng Nghymru, caiff gwasanaethau gofal cymdeithasol eu rheoleiddio gan arolygiaeth gofal Cymru. Mae nhw'n cofrestru, yn arolygu ac yn cymryd camau i wella ansawdd a diogelwch gwasanaethau. Caiff y rhan fwyaf o weithwyr gofal cymdeithasol eu rheoleiddio gan Gofal Cymdeithasol Cymru. Mae hyn yn golygu bod rhaid iddyn nhw gofrestru, cyflawni cymwysterau penodol a dilyn codau ymarfer proffesiynol. Deddfwriaeth. Rhaid i'r gwasanaethau gofal cymdeithasol gydymffurfio â deddfwriaeth genedlaethol, fel Deddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant Cymru 2014. Mae'r ddeddf yn gwneud yn siŵr bod gwasanaethau'n gweithio gyda phobl sy'n cael mynediad at ofal a chymorth i nodi'r hyn sy'n bwysig iddyn nhw. Mae sefydliadau gofal cymdeithasol hefyd yn gweithio gyda phartneriaid fel gwasanaethau iechyd, addysg, tai, yr heddlu ac elusennau i wneud y defnydd gorau o adnoddau. Rhaid i'r unigolyn sy'n cael mynediad at ofal a chymorth fod yn ganolog i'r broses. I gael rhagor o wybodaeth am ofal cymdeithasol, ewch i gofalcymdeithasol.cymru. Hoffech chi ddilyn gyrfa ym maes gofal? Ewch i gofalwn.cymru.